Binnen fyn ik neat. Ik bin altyd bûtendoar wend. En no, ik mei graach bûtendoar kofje drinke, want yn 'e hûs kofje drinke fyn ik net lekker. It hat niks. It binne allegear muorren om dy hinne. Hjir ha ik frije rûmte. Sneintemoarn fyn ik it altyd it moaiste. Dan is it lekker stil, rêstich, hearst de fûgeltsjes allegear fluitsjen. No, dat fyn ik folle moaier. No, moarns earst al om kofje, kertier oer achten hinne sit ik hjir, healwei njoggenen. Dan drink ik in stik as fjouwer, fiif bakjes kofje. No, dan doch ik wat yn 'e hûs. En dan gean ik hjir letter wer even sitten. Dan even bekomme en dan gean ik wer even wat fierder. Oké, mar jo begjinne hjir dus moarns om kertier oer achten. Ja. En hoefolle oeren deis sitte jo hjir ûngefear? No, mear dan de helte fan de dei. Want ik kin net safolle mear dwaan met rinnen net. Ik ha no ek al in scootmobyl krige. En dan sadat ik ek in kear fuortkomme kin. Ik bin no in jier as sân, acht thús. En ik krige toen lêst fan de knibbel en de heup. No, it hat in jier duorre foar't se derachter wienen dat ik in bloedfaatvernauwing hie yn de lizen. No, dêr bin ik al in pear kear oan dokter west, der sit al in stent yn. Mar it kin dus ek wol sa wêze dat je hjir oeren sitte en dat der net ien efkes stopt. Nee, dat kin gerust, mar dat ynteressearret my neat. It giet my om it plezier. Ik moat mysels fermeitsje. En ha je ek wolris in praatsje mei jesels? No, ik sit wolris yn mysels te praten, ja. Seker wol. Dat. En wêr ha je it de lêste kear dan oer hân? Ja, oer fan alles. Goeie Jaap. Mar der sille geheid minsken wêze dy't ek wolris tinke, dy Jan van Assen, dat is in nuveren ien, dy sit altyd bûten. Ja, sy ferklearje my al foar gek. No, ik sis mar sa, hoe gek moatte je wêze om gek te wêzen? Wy binne allegear gek. Mar ieder op syn eigen manier. Binne dat jo prizen? Dizzen ha ik allegear krigen. Sy binne hjir delsetten man. No, dat fyn ik wol moai, dat hat wat. De minsken prate deroer. No, dat fyn ik wol moai, dan hâlde de buert in bytsje byinoar. Mar jo pronke der al wat mei, as ik it sa sjoch. Ja, no ja, it hat wol wat. Wat stiet der allegear tusken? No, it earste ljipaai, it skeaken en it biljarten, de playbackshow, fan alles. It hat wol wat. Dus it is ek even in goede oanlieding om in praatsje te begjinnen. Ja. Ja, wat dogge je mei al dy prizen? Hè? No ja, dy binne hjir delsetten, want dy ha ik fertsjinne. Sa sis ik it dan. Ja, ik sit hjir allinnich. Ja. Noch net sa lang. Nee, hoor, dit duorret mar even, jong. Nee, it is lekker. En it sprútkâld net. Nee. Ja, dan hoi, Cor. Wol in bytsje djoerder, mar it is wol lekkerder. Dan ha je ek wat, ja. Ja, no sukses. Hoi, hoi. Ja, no foarsichtich oan, gjin ferkearde dingen dwaan, dy doch ik wol. Oké. Ja, ik wenje hjir allinnich. Dus der is net ien dy't jo nei binnen ropt? Nee, nee, net ien. Ik leef myn eigen leven. Dat ik tink fan ik wol nei binnen ta, dan gean ik nei binnen.